Uppgjör Landsbankans á fyrsta ársfjórðungi gott og afkoman betri en gert var ráð fyrir. Tekjur bankans halda áfram að aukast, einkum vegna aukinna umsvifa í efnahagslífinu. Rekstrarkostnaður bankans lækkar enn og það ánægjulegt að segja frá því að markaðshlutdeild bankans hefur aldrei mælst hærri. Hagnaður Landsbankans á tímabilinu nam 7,6 milljörðum króna eftir skatta, samanborið við 3,3 milljarða króna á sama tímabili árið áður. Arðsemi eigin fjár var 12,5%, samanborið við 5% á sama tímabili 2016. Alls námu hreinar vaxtatekjur bankans 8 milljörðum króna og hækkuðu 7,4% á milli tímabila. Hreinar þjónustutekjur námu 2,1 milljarði króna, það hækkun 7% frá sama tímabili árið áður. Landsbankinn leggur sem fyrr mikla áherslu á hagræðingu í rekstri og lækkaði rekstrarkostnaðar 5,4% með við sama tímabil árið 2016. Alls námu rekstrarkostnaðar bankans 5,9 milljörðum króna. Fjárhagsstaða bankans sem fyrr afar sterk. Eiginfjár bankans var 233,9 milljarðar króna og eiginfjár hlutfallið 27,4%. Landsbankinn greiðar á þessu ári 24,8 milljarðar króna í arð. Arðgreiðslan tvískipt og annars vegar að ræða 13 milljarðar króna arðgreiðslu vegna rekstrar ársins 2016 sem samsvarar 78% af hagnaði ársins. Var hún greið til hluthafa 29. mars síðastliðið. Hins vegar að ræða sérstakana arð til hluthafa að fjárhæð 11,8 milljarða króna sem greittur verið til hluthafa þann 20. september næstkomandi. Markaðshlutdeild bankans á einstaklingsmarkaði heldur áfram að aukast og mælist nú 39,2%. Á sama tíma heldur bankin einnig sterkri stöðu á fyrirtækjamarkaði og í markaðsviðskiptum. Aukin markaðshlutdeild á samt stöðuleika og vexti í reglulegri starfsemi sýnir að Landsbankin á réttri leið og vel í stakk búin til að takast á við þau verkefni sem framundan eru.